Հեքիաթ ը տառի մասին։ Ընձուղտը, նապաստակը, կապիկն ու սկիւռիկը իր երեք ձագուկների հետ ապրում էին անտառում։ Նապաստակն ունէր այգի, որտեղ բանջարեղէն էր ցանել, կապիկն ունէր բանանի ծառեր, իսկ սկիւռիկը իր երեք ձագուկների հետ ապրում էր ընկուզենու փչակում եւ ամէն օր ընկոյզ էր հաւաքում ու ձմրան պաշար կուտակում։ Միայն ընձուղտը չունէր ոչ տուն, ոչ ծառեր, ոչ այգի, բայց նա ունէր բարի սիրտ եւ միշտ օգնում էր իր ընկերներին ու օգնութեան ձեռք մեկնում դժբախտութեան մէջ ընկածներին։ Նա օգնում էր կապիկին ծառերից բանան հաւաքելու գործում, նապաստակին այգին ջրելու, բերքը հաւաքելու եւ տեղափոխելու, սկիւռիկին ընկոյզ հաւաքելու եւ կոտրելու, բայց ամենից շատ նրան դուր էր գալիս սկիւռիկի ձագուկների հետ խաղալը։ Ձագուկները սահում էին նրա վզի վրայով եւ ուրախանում։ Դա մեծ հաճոյք էր պատճառում ընձուղտին։ Նա շատ էր սիրում ձագուկներին, բայց ամենից շատ սիրում էր ամենափոքրին, Չաղլիկին։ Մի օր Չաղլիկը բարձրացել էր ծառի գագաթն ու չէր կարողանում իջնել։ Սկիւռիկն օգնութեան կանչեց ընձուղտին, եւ նա առանց վարանելու օգնութեան հասաւ սկիւռիկին։ Ընձուղտը երկարացրեց վիզն ու հանեց ծառի գագաթից փոքրիկ չարաճճի Չաղլիկին։ Մութն ընկաւ, եւ երկինքը ծածկուեց կապոյտ սաւանով, բայց գորշ ամպերը թոյլ չէին տալիս աստղերին դուրս գալ։ Բոլորը մտան իրենց տնակներն ու փակեցին դուռ ու լուսամուտ։ Միայն ընձուղտն էր մնացել դրսում, քանի որ նրա վիզը շատ երկար էր եւ ոչ մէկի տուն չէր կարող մտնել։ Այդ գիշեր տեղաց հորդառատ անձրեւ, ընձուղտը մնաց անձրեւի տակ ու հիւանդացաւ։ Նրան հերթով խնամում էին անտառի բոլոր կենդանիները, նոյնիսկ Չաղլիկը, չէ՞ որ ընձուղտը նրա մտերիմ խաղընկերն էր։ Երբ ընձուղտը ապաքինուեց, կենդանիները որոշեցին մի բարձրահարկ տնակ կառուցել ընձուղտի համար, որպեսզի նա դրսում չգիշերի եւ չհիւանդանայ։ Բոլորը միահամուռ ուժերով աշխատում էին, աշխատում էր նաեւ Չաղլիկը։ Նա մեծ սիրով էր օգնում իր ընկերոջը։ Երբ տունն արդէն պատրաստ էր, ընձուղտն այնքան էր յոգնել, որ նստեց ու իր երկար վիզը կախեց։ Սկիւռիկը երբ տեսաւ նրան, բացականչեց. «Տեսէք, տեսէք, թէ այսպէս նստած ընձուղտը որքան նման է ը տառին»։ Բոլորը շատ ուրախ էին, որ օգնեցին ընձուղտին կառուցելու իր տնակը, իսկ Չաղլիկն առաւել ուրախ էր, քանի որ իր ընկերն ունի տուն, այլեւս անձրեւի տակ չի մնայ ու չի հիւանդանայ եւ միշտ կը խաղայ իր հետ։